Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos en mi canal Checando México. Yo soy Bárbara Peterova y hoy me está acompañando una de mis mejores amigas, Andy Plasencia. Hola. Hoy vamos a hablar un poquito de las diferencias entre idiomas, el español y el checo. Y le voy a poner a pronunciar algunas palabras padres en checo a mi amiga. A ver cómo le va. Bueno, primero les voy a dar como una breve introducción al idioma checo. Checo es un idioma eslavo occidental. Estamos usando el alfabeto latino y se caracteriza por usar diversos signos diacríticos. Como podemos ver aquí, tiene 34 letras, mientras el alfabeto español, ¿sí sabes cuántos tiene? No. El español tiene 27 letras y 5 composiciones de letras, o sea, de que doble R, doble L y así. Y bueno, tiene como muchas letras raras, por decir. Se los voy a leer cómo se pronuncia el alfabeto. A ver, bueno, a mí me resulta bastante fácil, ¿verdad? Pero no sé. Es A, B, C, H, D, Y, E, F, G, H, J, I, Y, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, Y, U, V, W, X, Y, Z, Z. O sea, suena como una combinación de inglés, español, checo, extrañísimo. Te lo juro. No sé, es chico. Simplemente es chico. Hasta tú. No. Para mí, pues, es bastante fácil, aunque pienso que quizás la letra R sí puede causar un poquito de problemas. De hecho, como de unas cosas interesantes es que el checo y el eslovaco son idiomas súper parecidos. Pues entre nosotros podemos hablar sin problemas y nos entendemos sin problemas. O sea, sí tiene como diferentes palabras y sí, pero nos entendemos bastante. Bueno, nos entendemos completamente. Pero los eslovacos, por ejemplo, no pueden pronunciar la letra R. O sea, somos el único país en el mundo que tiene esa letra y somos, creo que, los únicos que la pueden pronunciar. ¿Cómo? R. ¿Y qué letra sería en español? Es... Ah, no existe. O sea, R. No, es una R pero con una R antes. con un techito. ¿Quieres? De hecho, preparé para ti algunas palabras con esta hermosa letra. A ver cómo te sale, ¿eh? Porque ya se lo puse a algunos mexicanos como a pronunciar y fíjate que es uno de los pocos países que, o sea, nacionalidades que sí lo pudieron pronunciar más o menos bien, que se me hizo como muy raro, ¿sabes? Que no tiene tanta dificultad. Yo te digo cómo se pronuncia y tú me vas a tratar de repetirlo, ¿ok? Redkvička. Redžbička. No. Redžbička. Redkvička. Creo que no podrías pedir rábano en checo. Creo que no. Ah, es rábano. Redžbička. Redkvička. ¿Ves? Lo dijiste bien. Ya no me acuerdo cómo era. Vamos a la siguiente palabra. Čtyři. Es que tú dices čtyři. Bueno, dilo. Čtyři. Ajá. Sí. Este es el número 4. Čtyři. Más o menos. Esta palabra es el verbo decir y se dice říct. Ritz. Sí, bien. ¿Ves? No te sale tan mal. Creo que sí estoy un poco mal en las otras. Ritz. Es que estoy diciendo Ritz como las galletas. No. Una duda que siempre he tenido es que en español y en inglés, no sé por qué, pronuncian W como W. Ajá, W. Pero ¿por qué W V. si es V? No, V es después de la U. Es U, V, W. Ajá, pero ¿por qué es W si es W? ¿Se me explico? Sí, pero no sé. O sea, por la forma, pues.
Pero, ajá, pero mira, o sea, ajá, son, porque es de que son, ajá. dos V juntos, no son W. dobles. En Sí, checo, no de sé. hecho, en checo se pronuncia como W, pero en español y en inglés, W, es ¿no? W. También. No tiene sentido. No tiene sentido. Yo tampoco sabía. Bueno, nunca lo había pensado en realidad. Algo interesante del checo es que en checo siempre tenemos el acento tónico en la primera sílaba. Aquí siempre me preguntan, ¿cómo se pronuncia tu nombre? Y bueno, es que yo luego ni siquiera escucho los acentos, ¿sabes? De que me dicen, ¿se pronuncia Bárbara o Bárbara o Bárbara? O Bárbara. Pues es lo mismo, si lo dijiste 3 veces Bárbara. No, así cambia. Pero siempre como que me preguntaban y de hecho hasta que busqué como así los datos para platicarlos bien, pues vi que siempre tenemos el acento en la primera sílaba y lo pensé y dije, ay, sí es cierto, Ajá. porque Bárbara. es Bárbara. Y se dice igual allá, Bárbara. Andrea. Andrea se llama Andrea. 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 Una característica del checo es que también admite grupos consonánticos complicados, o sea que hay muchas palabras que carecen totalmente de vocales. Siento que es lo que más se le complica a un mexicano pronunciar, que siempre cuando tratan de como imitar checo o algo así, empiezan a hacer... A mí me pasa. Bueno, o sea, ¿sabes? Porque yo siento que no es tanto, o sea, tenemos palabras muy sencillas de pronunciar, pero sí, también hay muchas palabras así como raras, Ajá. pero siento que no son tan como frecuentes, pero sin embargo sí hay muchas. Y bueno, yo preparé unas para ti otra vez, para que las pronuncies. Esta primera palabra se pronuncia como prest, Prest. prest, Prest. dedo. Prest. Dedo. A ver, ¿este? Blup. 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 Es tonto. Blup. Krk. Krek. Zmerzel. Esmerzel. Sí. Sí. Y Zbrkel. ¿Cómo? Zbrkel. Esbrickle. A ver, léelo. Traté de hacer como tú. Léelo. Esbrickle. Zbrkel. Esbrickle. Zbrkel. Esbrickle. Es que tú pones al principio y es nomás como empieza con C, ¿sabes? Zbrkel. Esbrickle. Esbrickle. Sí, Esbrickle. Sí, sí. podría ser una checa. Ya soy checa. De hecho, existe un como trabalenguas en checo que es de puras palabras sin vocales. Y bueno, significa en español, métete el dedo en la garganta. Qué mensaje. O sea, ¿Ese es? ¿Es en serio? Métete el dedo en la garganta. ajá. Pero tú no lo ves en checo. Stretch, prest, skres, krk. Stretch, press, crick, crick. De dos veces lo mismo. Ah, lo mismo. No. Stretch, Stretch, prest, press, skres, scres, krk. crick. Ajá. Stretch, press, crick, crick. Ay, más o menos sí. Sí, tú te ves bien. Yo creo que cuando lo van a ver algunas personas chicas que sí te van a entender. ¿Sí van a entender? Qué horror. Ahorita como dije algunas como palabras y cosas como difíciles en checo, como se pronuncian. La verdad quizás puede como sonar que está muy complicado el idioma para pronunciar, pero lo que quiero decir es que el español también tiene muchas palabras que son muy difíciles como para pronunciar. Las que más se me complican yo creo que son las palabras que tienen doble R, que son como muy fuertes, ¿sabes? De que tienes que pronunciarlo, ajá, muy fuerte. O sea, es que tú, por ejemplo, hace rato dijiste que el checo se te hace A mí como se me hace fuerte, muy fuerte, ¿no? ajá. Y el español también tiene muchas palabras que a mí se me hacen como fuertes, ¿no? Y que son para mí medios trabalenguas. Y ya seguro ya se dieron cuenta de algunas palabras que me hacen problemas durante mis videos, como la palabra aproximadamente
O sea, no es como que no la puedo pronunciar, pero sí me tengo que concentrar mucho y lo O sea, tengo te que tardas decir, en ¿sabes? decirla, Como, sí. ajá, como aproximadamente. Aproximadamente. Como toda tarada. Neta, sí es cierto. Y ahora de las palabras más difíciles que siempre se me han complicado pronunciar es avergonzar. Eso es difícil. A ver, tú. Avergonzar. Ay, no, es que. Presumiendo que sabes pronunciar muy Obvio, chido. hace todo. Otra palabra es irregularidades. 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 Esa es una Irregularidades. palabra súper difícil. Y ¿Neta? me dicen que el checo es difícil. No, el chico sí, es que es diferente. Luego, alrededor. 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 Es que hay, por lo mismo, yo creo que porque como que no le falta vocal, ¿no? Ahí. Ajá. Porque es L y R. Por eso tú dices alrededor. Alrededor, ajá, como que sabes. Alrededor. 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 Ajá. Alrededor. Ah, como si lo divides. Ajá. Alrededor. Ajá. Literal. Ya. Otra palabra es desarrollar. Esto también está muy caro. Desarrollar. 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 Desarrollador. Desarrollar. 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 Es difícil. Me estás contagiando. Desarrollar. En general, la verdad se me hizo bastante difícil aprender español. O sea, yo ya lo hablo súper bien, pero tengo neta años estudiándolo ya. Pues empecé con el español desde mis, creo, 13 años. 13 años. Hace un chingo. O sea, Ajá. amiga. Pero bueno, no es tan difícil de aprender, siento yo, por la pronunciación de las palabras, de hecho, porque no es como el inglés, ¿no? Por ejemplo, porque el inglés tiene pues la pronunciación, creo que es lo que más sale complica a la gente, ¿no? Por eso el inglés. Pero el español pues más o menos se lee todo como se escribe, hasta como ciertas reglas, ¿no? Como el H que no se pronuncia o etcétera. Pero creo que es bastante fácil pues aprender nomás un par de sencillas reglas y ya. Pero por lo que se me complicó muchísimo el español fue aprender todos los tiempos verbales. A mí ¿Sabes? también me costó trabajo. ¿Eh? Yo soy mexicana y me costó trabajo. ¿Sabes cuántos tiempos verbales tiene el español? Sí. No. ¿No sabes? ¿Sabes cuánto tiene inglés? Tampoco. No. Bueno, entonces se los digo. El inglés tiene solo 6 tiempos verbales. 6. El español tiene 23. 23 tiempos verbales. ¿Y sabes cuánto tiene checo? ¿Cuántos? 3. ¿Y cuáles son? O sea, en checo solamente pues hay de qué pasado, presente y futuro. Y ya no nos complicamos las cosas, ¿sabes? Y aquí 23 tiempos. O sea, literal. y lo peor es que todos se usan, ¿sabes? De que hubiese pasado y no sé qué. O sea, ¿Y tú sabes todo eso? No, obviamente no. O sea, creo que manejo aproximadamente como unos, no sé, 8 tiempos yo. O sea, como... En realidad, creo que ningún mexicano lo hacemos todos, ¿eh? O sea, bueno, solo las personas que neta son perfectas en el idioma, pero ni nosotros sabemos de qué hablarlo completamente bien. Claro. Otra cosa que se me complicó bastante en español, pero no fue tan como grave, porque pues sin eso puedes funcionar bien. Pero lo que se me complicó mucho eran los artículos, porque en checo no existen, no hay artículos como en español. Y entonces pues fue de repente, como sabes, ponerle algo que yo nunca antes pues estaba usando. Y ya ves que pues luego hay como frases donde no va el artículo, en alguno va el artículo de que él y en alguno nomás de que un o así, ¿sabes? Entonces eso fue como muy difícil para mí. Creo que todavía estoy haciendo en eso como muchos errores. Bueno, y luego la clásica de que se me confundían mucho las palabras, ¿no? De, por ejemplo, y eso hasta la fecha se me confunde mucho, que se me confunden las palabras explorar
y explotar. No tiene nada que ver. Es parecido. No. Pero luego decía de que, no, sí, es que a mi perro le encanta explotar mucho. ¿Qué tiene parecido a explotar y explorar? No, y eso no sabes, las palabras que siempre confundo, explorar y explotar todavía sí. Tienen al menos, o sea, empiezan con ex, ¿no? Ajá. Pero es lo que se me confunde mucho. Ay, ahorita me voy a sentir bien tonta al decirlo. Se me confunde decir mochila y almohada. ¿Por qué? Almohada de dormir y mochila. Sí, siempre digo de que sácalo de la almohada. ¿Es en serio? ¿Dónde está mi almohada? ¿Y cómo se dice allá? Allá. No, pues diferente. Almohada se dice polstar. No lo voy a decir. Y mochila se dice batoj. Eso es fácil. ¿Como ¿no? vato? Batoj. Vato. Como batoj. Pero Batoj. con H al final. ¿Batoj? Batoj. Batoj. Ah, y luego también que tengo como una historia muy chistosa que una vez me pasó, que se me confunde mucho decir que te pegaste un tiro con alguien y y siempre lo confundo con que te tiraste un pedo. Un tiro con un pedo. O sea, tirar pedo y Ajá. pegar tiro. O sea, ¿Y para ti qué es tirar pedo? no, es que luego me pasó de que estaba platicando que pues que me peleé con alguien en algún lado, ¿no? Y dije, no, y pues fui y me tiré el pedo. Sí, no, nada que ver. Me tiré el pedo con alguien. Que bueno, tirar el pedo también podría ser como tirar la onda, ¿eh? Sí, de hecho, De luego, hecho. y también me pasó de que quería platicar eso, que alguien me tiraba la onda. Ajá. Y decía, y me tiraba el pedo. Y luego, ¿tiraba el Yo sí pedo? te lo entiendo. Sí. Como que me quedó tira el pedo, sí. Como que me quedó de que sí se dice así, me tiraba el pedo. Sí se puede decir así. Estoy Sí, raro, sí ¿no? está bien. Está raro, está feo, pero sí. Me tiraba el pedo. Ay, es que este vato me tira el pedo. Está Ajá. bien. Pero pedo es... El pedo. Para finalizar este bello video, me preparé para ti un trabalenguas checo. Oh my God. A ver si lo puedes decir. Bueno, yo me lo sé de memoria, obviamente. Entonces es 333 stříbrných stříkaček přeletělo přes 333 stříbrných střech. ¿Esa es la de tres tristes tigres? Es parecido, pues, ajá, no significa lo mismo, obviamente, pero es como un Más bonito. trabalenguas de... No pude ni decir. Okay. Es fácil. 333 stříbrných stříkaček přeletělo přes 333 Súper stříbrných fácil. střech. Facilísimo. A ver, Aquí te lo imprimí. Tristes, tristachen, preletelo, prestrista, tristrech. Igualito. A ver, No. ahorita bueno, para que me lo regreses, dime algún trabalenguas español. Ok. Este sí te lo vas a saber. Yo creo que sí lo vas a poder decir. Parangaricutirimícuaro. Parangaricutirimícuaro. Bueno, pues es que Sí si se vas lo a tuviera poder, aquí ¿no? escrito, A ver, te lo sí, ves pero rápido. no sé. ¿Y qué es eso? No sé. En realidad no sé qué sea. Parangatiricutirimícuaro. Igualito también. Parangatiricutirimícuaro. Parangaricutirimícuaro. Sí. Parangaricutirimícuaro. Igualito. No. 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 Parangaricutirimícuaro. Sí. Lo puedes decir pausado. O sea, ajá, porque luego se me confunde como las letras. Parangaricutirimícuaro. Y lo lograste. Bueno. Y pues ya no. Ya. Ya. Adiós. Bye. Tu insulto, güey. Bye. Así se insulta. Ay, chico. O sea, es como así. No sé por qué hizo eso.
¿Tú qué piensas del checo entonces? ¿Cómo se te hace el checo? Súper difícil. ¿Sí? O sea, en verdad sí está muy, muy difícil, sí. O sea, no es algo como... Sí es un idioma que me gustaría aprender, pero... Ay, ¿para qué? Ajá, no. Es que la desventaja es que pues el checo solo se habla en República Checa, que tiene como 11 millones de habitantes, entonces realmente no te sirve para nada. Sabes, el español pues es el segundo idioma más hablado en el mundo, entonces si aprendes español pues ya te puedes comunicar con la mitad del mundo, casi, pero pues con el checo... Pero está padre. O sea, pero te puedes comunicar conmigo. Ajá, lo voy a aprender. Y yo sí comparo pues checo con español. Sí pienso la verdad que sí, checo es bastante difícil. La pronunciación definitivamente se puede complicar. La gramática pues también tiene sus cosas difíciles, aunque pues los tiempos verbales pues ya sabemos que solo tiene 3, entonces al menos en eso hay ventaja. Bueno, amigos, entonces nos despedimos de ustedes. Muchas gracias por ver este video. Siguen a mi amiga Andy en sus redes sociales y bueno, cuídense mucho y que estén muy bien. Ahoy. Bye. Ahoy.